Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 22 tarík Januari 2025, buidbar. Duniya bérot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor uore gorédde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, zalem terrorist Mog bagi ehón Arkanot hás gorí Mongdu Busidongor mazé kessú Rohingya ókkol asé de hítarar uore ekkánottu ekkán bári zulum ókkol gorá cúru goijjé. Ehón arekbar zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkole honó Bangla sim card ar mobail estemal gorí nofaribó héng hoi pabonti diyé. Hás gorí Busidongor elakat kessú Rohingya ókkol basi asé de hítara hom az hom háyat moutor e hátkana hóbor loibálla bóliyaré Bangla sim ar mobail estemal zorur goré. Ehón zalem terrorist Mog bagiye hás gorí ULA zibá komiti banai diyé híbaye domki diyé de honikka zodi endilla Bangla sim ar mobail estemal gorédde óile ítarare kotol goríyum, dóri loi zaiyum boi héng hoi dóñk ókkol diyé. Aró ordar diyé de yián ekkán tuáñralla bóliyaré mustokil kanun, ze honikka zodi no manódde óile ítare mari félaiyum ar ítar egana gucthí ar femili dóri nizaiyum boi. Zendilla goto 18 tarikor din Busidongor lamar hissát asé de Fuimailir elakat kessú Rohingya ókkol hítarare dhaki ek zagar mazé dola goijjé, dola gorí baade bicí dhoilla hókum ókkol ar dóñk ókkol diyé de héçe bútore yiáno. Yar baade aró fottí ekkán Rohingya farattú Mog bagir himayot goríbolla bóliyaré 10 zon 10 zon Rohingya loiyaré tinnúa sairgúa guruf ókkol banaiyé. Ar ítarare ordar diyé de ek farattú arek farar mazé, ek zagattú arek zagat manúic ókkol zadde híinor uore pabonti diyé, ziínor uore negarani rakíbolla. Ehón Busidongor lamar hissát kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarare yar 8 mac age lóti Mog bagiye kontrol gorí ítarar munaseb zaga mani zaiyaré bon gorí raikké. Ehón foijjonto manúic ókkol nizor górot farat zai nofarér, ar din bodin endilla hálot ókkol Mog bagiye nuwa gorí foida gorér hoi elekar local report mutabek zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óilde, ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagiye gura gura fuain ókkolore ar eskulla fuain, forinna fuain ókkolore dóri dóri zobordosti Mog bagir mazé cámil gorar hoiyaré MPA channelor mazé uggúa lamba article likké. Article-or mazé mukammal tor uore ehón zalem Mog bagiye Rohingya ókkolor uore aró oinno oinno duwa uggúa cóñço cóñço koum ziínor uore yó Mog bagiye duniyare deháibolla kanun solar héng hoiyaré kessú koum ókkol cámil goijjé, hás gorí iín icára Mogor Rohingya nicána. Zendilla 2013 lóti zalem Mog bagiye hás gorí Arkanot muktalif town ókkolot zaga ókkolor mazé endilla gura gura fuain ókkol dóri dóriyaré Mog bagir mazé cámil goraitó de héçe cúru cúrur mazé Mog accíl, ehón hás gorí zendilla 2023-or mazé Arkanot beggúnottú aró Rohingya bicí asé de town óiye de Kiyokto. Kiyoktottú endilla gura gura fuain ókkol dóri nizaiyaré giraftar gorí Mog bagir cámil goradde woktór mazé uggúa endilla manúic alok ói giyé goi, dá mazé kamiyab óiye. Íbaye diyé de boyan mutabek Mog bagiye uottú hókum di raikké de 18 bosór lóti 50 bosór fán foijjonto dormiyanot manúic Mogor 14 bosóijja, 15 bosóijja gura gura fuain ókkol foijjonto zobordosti dóri dóri 2024-or mazé becá becí cámil goraiyé. Héçe bútore 45 din foijjonto fouji training torbiyot de. Yar baade ziín bura bura manúic ókkol asé hítarare bát rañdá óti oinno oinno ham ókkol gorá de. Ar ziín dóri nizai zobordosti Mog bagit golaiyé de manúic íinore honó femili membar ókkol loiyaré dola óito no de, honó hóbor battiri no fa. Zodi honikka endilla talac gorédde óile bicí dhoóñr dhoóñr domki ókkol ó de. Endilla 2023-or mazé Kiyoktottú becá becí manúic ókkolore cámil goraiyé Mog bagit. Yar baade 2024-ot aiyaré Mongdu Busidongottú, hás gorí Mongdur mazé ehóno honó gura gura fuain ókkolore dóri nizaiyaré zobordosti Mog bagir training ókkol luwa far ar ítarar fúañti cámil gorar. Ehón foijjonto Mongdu Busidongottú 91 zon Rohingya ókkol ziín Mog bagir mazé cámil goráibolla zobordosti dóri nigiyé goi, ziínor ehón foijjonto honó hóbor nái. Endilla fottí farattú fottí háftar mazé, maicor mazé 20 zon, 10 zon héndilla manúic ókkol diya fore. Éçe bútore zodi di no fare de óile beca beci zulum goríbar endilla dóñk ókkol de fúañti fúañti zulum gorér. Endilla hálotor mazé hás gorí Mongdu Bustongot asé de Rohingya ókkol Mog bagir átor mazé. Ehón ehón Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé ze manúic ókkolore kidnap gorér, aguwa goríyaré, hóbor sára gorí háñzai felér, híinor fisóttu e zalem terrorist Mog bagir hát asé de yían mukammol torore hóbor niyoli aiccé. Goto bicibbar din Zantoli kem 16ttu uggúa nojuwan fua Rohingyar zibár nam Muhammod Kasim, íbare dóri nigilgói zin kidnapper ókkol asé hítara rastattú. Hétunor mazé kidnapper ókkole dóriyaré border uzu nigiyégói, ziyán Bormá de Bangladecór border. Nizai baade ze zagat dóriyaré kidnap gorí raikké, kidnapper ókkole beca beci mojbur goijjé de hátor mazé mansi lagaibolla, mansi yó Mog bagir moór. Héndilla beca beci mojbur gorí baade yó basi no fare, ziba mansi asé híba zorur laga foijjé. Yar baade kidnapper ókkolottu cúçi aníbolla bóliyaré beca beci kucíc ókkol goijjé. Lasottu 2 lak thiañ diyaré cúçiyaré goto 20 tarikor din aiccé. Yar baade yíanottu sáf sáf zahér ódde ehón muhajiri Rohingya kemor mazé zin kidnap ókkol ór manúic ókkolore dóri dóri lapata gorí felér, iínor fisóttu mukammol torore Mog bagir hát asé, zin Mog bagir kessú dalal ókkolor zoriya gorédde yían hás gorí muhajiri Rohingya kemor report mutabek ó zana giyé. Ar zetará jane salamot kidnapper ókkolottu thiañ foicá diyaré wapes aiyér, ítarar zubani interview mutabek ó iínor fisóttu endilla dhoóñr dhoóñr mafiya ókkol asé, héçe bútore ehón fura mukammol torore zana zadde Mog bagir hát asé. Ziyán kessú Rohingya endilla asé ódode hodún manúic ókkol asé, taráttu honó din dórmo, honó insaniyot kessú nái. Endilla gura gura fuain ókkolore gola sibi sibi mari félai farer, yar baade dórmo foijjonto hárai felér. Ehón muhajiri Rohingya kemor mazé hás gorí baddadar dinna Islam musolman, musolmanor feçottú óiyaré kiristanor mazé fara zargói de endilla cót cót ehón ehónor hálot mutabek dekór. Duniyar mazé ekkán tarik kayem asé Rohingyar uore. Gelde 70-80 bosór lóti Arkanot e zalem Mog Bormaye Rohingya ókkolore kotole am, nosol kuci, genocide gorédde, beggulun hárai felaiyé, háraibólla ar kessú nái. Mogor imannán hefazot accíl. Ehón hás gorí muhajiri Rohingya kemor mazé yían foijjonto hárai felér, yían foijjonto di felér. Kessú endilla agent ókkole ar kessú endilla dórmo sára Rohingyar bútore nami dami asé de manúic ókkolor fisóttu kucícor zoriya nizor moksod hásil óibolla bóliyaré ar zonor loi iman loi foijjonto kélar lizargói. Ar Rohingya ókkolor laporwair zoriya híte ódode mukammol torore gorí zai farer. Ehón ehón muhajiri Rohingya kemor hálot. Yar baade zoruri hóbor óilde, ehón ehón arekbar Thailandor borderor mazé takriban 50 zon foijjonto Rohingya ókkol Thailandor borderottu dóra háiye. Thailandor fulice hóbor faiyaré bout zaga talac gorí cápa mariyaré e 50 zonniya dhaái íba gireftar goijjé. Hóbor mutabek héçe asé de becissá maiyafuain ókkol ar maiyafuain ókkolottu héndilla hámel óiye de héndilla, la hawla wala quwwata illa billah. Yar baade gura gura fuain ó asé. Ehón Thailandor hókumote zeéñtte ítararé gireftar goijjé, hétunor mazé ítarar hálot beca beci hóraf, háibolla kessú nái, ar beci musibotot perecanor thaimor mazé, dukkór thaimor mazé lot faiyé de. Ar ítararé malumat loiyé de thaimor mazé ekkán gasór buçottu ítararé zobordosti 49 zon foijjonto Rohingya ókkolore tuli diyé, ar dhaáiyor mazé mustokil 100 foijjonto manúic accíl, héttu 49 zon. Ehón ziín dóra háiye, hítararé dalale alok gorí ekkán gasór buth loiyaré, endilla baár decót nizaibólla bóliyaré, bout din foijjonto sófor gorí nigiyé. Ar manúic ín becissá muhajiri Rohingya kemp Bangladecóttu niyóille dé héndilla tará gobá diyé dé yíano hóborot leikké. Aró Thailandor bordarottu takriban gelde 5 bosóror bútore 10,000or uore Rohingya ókkolóre Thailandor mazé fulice gireftar goijjé, dóra háiye. Ziín ehón Thailandor hókumotor hátor mazé asé. Ar kessúttu 4 bosór óiye, kessúttu 5 bosór óiye, endilla kessúttu 3 bosór óiye. Ar becissá manúic Bangladecór kemottu adde Arkanottú manúic ín zadde héndilla yó lot faiyé. Ar rastar mazé bicí bicí manúic ókkol buçot doriyar mazé mori zargói, ziínoré éçe félai der hána fina hái nofaranor zoriya. Fúnoiya buzoiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.